A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo hnoi-hnoi muangx duqv haiz, hnoi-hnoi mbuo haih duqv gorngv waac, hnoi-hnoi mbuo haih mangc duqv buatc orqc. Mbuo hnoi-hnoi maaih jauv, hnoi-hnoi maaih sic, oix laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc se gorngv haaix zanc mbuo mangc mv buatc fai mbuo muangx mv haiz, mbuo mv haih gorngv waac nor za'gengh kouv nyei. Hnangv nzunc baav mbuo butv haa daaih qiex sormv, gorngv waac mv cuotv, ndongc haaix oix gorngv yaac gorngv mv cuotv. Mbuo jaa longc qaqv nyei nauc, ninh jaa sormv. Nzunc baav se gorngv maaih hnyouv jienv sic se da'haiz guaix jiex duqv mingh nyei. Mv baac haaix zanc caux mienh gorngv waac, fai maaih haaix nyungc mbuo zuqc nauc, oix zuqc heuc mbui nyei, mbuo mv maaih qiex, mbuo za'gengh haiz kouv nyei orqc. Liuz ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih nyei nyungc-nyungc mbuo zungv oix zuqc laengz zingh Ziouv. Mienh muoz-doic, jiex dauh nzunc mbuo buatc taux gorngv Apc^laa^ham nyei wuov dauh bou, ninh za'gengh maaih sienx fim, ninh yaac hnamv Ziouv, ninh yaac muangx nzengc Apc^laa^ham nyei waac. Ninh yaac daux gaux. Ninh longc daux gaux nyei waac tengx lorz I^sakc nyei auv, se Apc^laa^ham nyei mbuangz. Naaiv se sienx Ziouv nyei mienh zoux nyei sic. Maaih haaix nyungc dongh mbuo horpc zuqc zuotc nyei, mbuo zuotc jienv ninh zoux orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv deix jauv-louc mingh. Mv baac jiex ndaangc mbuo oix borqv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv sien. Sien se mbuo gorngv siang fai nyiemz, hnangv gorngv lai-nyiemz fai mbiauh nyiemz, orv nyiemz. Mbuo gorngv nyiemz fai siang fai nor, Janx-Kaeqv gorngv sien. Sien se dongh wuov mbuo gorngv siang fai nyiemz nyei, mv gaengh zuoqc wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Muangx baac nzung dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Yietc zungv zuiz-mienh yie se waaic jiex. Tin-Hungh korv-lienh yie domh zuiz-mienh. Weic sienx Yesu duqv siang yungz jiex. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, weic yie nyei zuiz, weic meih nyei zuiz. Ziouv zuqc daic bun mbuo haih duqv ziangh. Sienx Yesu fungx maengc bun Tin-Hungh. Yesu siev ninh maengc weic mbuo lungh ndiev mienh, zuqc mienv dingc ninh yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ninh daic liuz buo hnoi nyei horpc hnyouv. Ziouv Yesu, ih zanc yiem tin-dorngh, yiem Zaangc Diex Tin-Hungh nyei mbiaangc maengc. Ganh Yesu mbuoqc duqv yietc liuz maengc. Maaih lauh ninh dorh mbuo nzuonx tin-dorngh. Yesu siev ninh maengc weic mbuo lungh ndiev mienh, zuqc mienv dingc ninh yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ninh daaih liuz buo hnoi, ninh aengx nangh nzuonx daaih. Yesu bun zuiz-mienh caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Yesu ih zanc yiem tin-dorngh, yiem Zaangc Diex Tin-Hungh nyei mbiaangc maengc. Ganh Yesu mbuoqc duqv yietc liuz maengc. Maaih lauh ninh dorh mbuo nzuonx tin-dorngh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux hiuv dingc Ziouv nyei za'eix. Mbuo mangc gaax dongh naaiv dauh bou se Apc^laa^ham nyei bou. Ninh ei jienv ninh nyei ziouv paaiv nyei waac cuotv daaih tengx ninh nyei ziouv Apc^laa^ham lorz mbuangz. Ninh daaih nyei ziangh hoc ninh mbenc ziangx ziuh setv, mbenc ziangx jiem nyaanh, mbenc jienv saeng-kuv nyungc-nyungc ga'naaiv, dongh waac hnamv daaih qiemx zuqc longc. Gorngv mbuangz nyei ninh ziouc mbenc ziangx nzengc dorh jienv daaih. Daaih taux ninh yaac mv hiuv gorngv dongh haaix dauh. Ninh ziouc daux gaux tov Ziouv tengx ninh. Se gorngv ninh hnangv nor gorngv, hnangv nor zoux liuz, wuov dauh sieqv hnangv nor gorngv, se gorngv taux haaix nyungc ga'naaiv? Ninh gorngv taux se gorngv ninh gan haaix dauh sieqv tov wuom hopv, wuov dauh sieqv a'hneiv nyei bun wuom ninh hopv. Liuz wuov dauh sieqv ganh aengx gorngv, ninh aengx liemh wuov lorh torh zungv oix zaangh wuom bun hopv beuv nzengc. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv wuov dauh se benx Ziouv mbenc daaih wuov dauh sieqv. Ninh hnangv nor daux gaux, zungv maiv gaengh setv hnangv, maaih dauh sieqv heuc Le^mbe^kaa ziouc ndaam jienv nie haaix louh cuotv daaih zaangh wuom. Wuov dauh sieqv ziangh duqv nzueic haic, mv gaengh nziaauc jiex dorn. Ninh gengh mingh tengx dauh sieqv tov wuom hopv. Wuov dauh sieqv yaac gorngv, Domh gorx aac, gunv hopv maah! Sieqv ziouc bungx nie haaix louh njiec daaih yiem wuov mba'dauh aengx bouh jienv bun ninh hopv. Ninh hopv liuz, sieqv aengx gorngv, Yie corc aengx mingh zaangh wuom bun meih nyei lorh torh hopv beuv. Ninh ziouc gaanv jienv tiux mingh zorqv nie haaix louh nyei wuom doz an jienv wuov zoh bun lorh torh hopv. Ninh aengx tiux mingh zaangh, zaangh ziex nzunc nyei faaux daaih doz jienv bun lorh torh hopv beuv nzengc. Ninh nyei lorh torh camv nyei orqc, 10 dauh naaiv naaic camv nyei. Mv baac ninh zaangh wuom daaih bun deix lorh torh hopv nzengc, hopv beuv. Yiem nyungc deic-bung, yiem sai-ziou lomc naaic za'gengh nqaai liuz jorm nyei. Lorh torh naaic yietc dauh lorh torh nor gorngv hopv wuom naaic hopv camv nyei. Mv baac Le^mbe^kaa zaangh wuom daaih bun deix lorh torh hopv beuv nzengc. Mv dauh bou aeqv, souv jienv ga'hlen mv ko lo samx mangc gaax, Ziouv tengx ninh mbenc liuc leiz wuov dauh za'gengh zien oix hnangv haaix nor. Ninh buatc liuz, ninh ziouc zorqv wuov jiem mbu'zorng huin caux jienv jiem, longc jiem zoux daaih nyei jiem, bun wuov dauh sieqv. Liuz ninh aengx naaic gaax wuov dauh sieqv, Meih haaix dauh nyei sieqv? Meih nyei die nyei biauv maaih dorngx bun yie bueix nyei fai? Mienh muoz-doic aac, Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo buatc haaix dauh sieqv ziangh horngh, mbuo yaac zuqc lorz taux ninh nyei douh zong, lorz taux ninh nyei gorn, ninh nyei domh mienh diex maac, ninh nyei ong-gux. Mbuo buatc gorngv dauh bou ninh yaac hnangv nor lorz. Ninh samx mangc liuz Le^mbe^kaa, ninh buatc gorngv, hnangv haaix yaac Ziouv mbenc daaih se dongh wuov dauh aqv. Ninh ziouc naaic gaax wuov dauh, Meih naaic haaix dauh nyei sieqv? Liuz naaic gaax mbuo nyei biauv oc, se meih die nyei biauv naaic, maaih dorngx bun yie bueix muonz nyei fai? Wuov dauh sieqv dau, Yie Mbe^tu^en nyei sieqv. Yie nyei ong heuc Naa^ho, gux heuc Min^kaa. Ninh aengx gorngv, Yie mbuo nyei biauv maaih miev maaih mbiauh nqaauv camv nyei uix saeng-kuv, yaac maaih dorngx bun meih bueix. Mbuo muangx wuov dauh sieqv dau nyei waac naaic, mbuo hiuv gorngv wuov dauh sieqv naaic benx cuotv zuangx nyei mienh, gorngv waac mbiaangc nyei mienh. Ninh yaac hiuv duqv domh mienh nyei mbuox, ong-gux nyei mbuox. Ninh mv zeiz hnangv maaih deix fu'jueiv nor, naaic gaax meih die dongh haaix dauh, meih maa mbuox heuc haaix nyungc yaac mv hiuv, aav ong heuc haaix nyungc yaac mv hiuv, caux njiec njiec ndau niouv mingh niouv daaih. Mv baac mbuo buatc Le^mbe^kaa ninh guai nyei, cuotv zuangx nyei. Ninh yaac hiuv duqv ninh nyei ong-gux nyei mbuox, hiuv duqv ninh domh mienh nyei mbuox. Ninh yaac za'gengh gorngv daaih cing nyei, gorngv duqv mengh nyei bun wuov dauh bou muangx. Liuz ninh aengx gorngv, Yie mbuo nyei biauv maaih miev maaih mbiauh nqaauv nyei, dongh waac haih uix duqv saeng-kuv nyei ga'naaiv, yaac maaih dorngx bun meih bueix nyei. Naaiv bun cing gorngv dauh sieqv hnamv nyei jauv naaic mv zeiz hnangv fu'jueiv nor. Ninh hnamv nyei jauv, ninh gorngv nyei waac naaic hnangv domh mienh nor. Mbuo naaic taux domh mienh nyei jauv se benx nyungc longx nyei. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, oix longc haaix dauh, oix longc haaix dauh sieqv zoux mbuo nyei mbuangz fai oix bungx sieqv mingh taux haaix bung. Mbuo bungx sieqv mingh nor, mbuo corc mv nangc hiuv haaix nyungc ndongc haaix yaac se mv ndongc haaix, mv baac da'faanh mbuo oix zipv mbuangz nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mv dauh mienh naaic haaix dauh nyei fu'jueiv-buonc, ninh domh mienh diex maac hnangv haaix nor. Nzunc baav mbuo mv hiuv duqv benx liuz longc daaih, domh mienh yaac nyauv, domh mienh yaac hnyopv. Ninh nyei douh zong fai ninh nyei nzorqv naaic za'gengh, mbuo gorngv yotv haic nyei yaac maaih. Longc daaih zungv haiz hnamv nzuonx nyei. Weic zuqc mbuo mienh aah, mbuo nyei buonv zaangc naaic longc jienv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv benx haaix nyungc lorqc, haaix dauh nyei fu'jueiv, haaix dauh nyei sieqv yaac longc duqv nyei. Domh mienh hnangv nor, fu'jueiv mv hnangv nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo mienh naaic nziaamv-fei buonv zaangc ninh da'maaih ziangx zuangv wuov nyei. Mv gunv mbuo gorngv mv longc jienv ninh mv hnangv, mv hnangv camv ninh daaih hnangv zoqc. Mbuo gorngv mv longc jienv, ih zanc mv gaengh longc nyei ziangh hoc meih gorngv mv longc jienv lorqc. Aav dangh longc jienv meih kouv daaih, meih m'nqorngv mun nzunc nor meih hiuv aqv, gorngv za'gengh jienv nyei. Se gorngv domh mienh mv haih zoux mienh, domh mienh mv zeiz haaix nyungc ga'naaiv kuv mienh, benx hnyouv hepc nyei mienh, njapv nyei mienh, hnyouv hepc nyei mienh, meih longc daaih, dieh hnoi meih za'gengh kouv nyei weic zuqc ziex nyungc ninh mv hnangv mbuo nor. Haaix nyungc yaac douh ninh ganh, haaix nyungc yaac ei ninh ganh. Nzunc nor mbuo ziouc hiuv aqv gorngv domh mienh fai douh zong yaac longc jienv. Mbuo oix bun fu'jueiv fai mbuo ganh oix lorz jaa, mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv ninh benx haaix dauh nyei fu'jueiv, yiem haaix norm nzorqv cuotv daaih, yiem haaix norm douh zong bun njiec daaih, mbuo zuqc hiuv. Weic zuqc buonc baav mienh fai norm baav biauv mienh naaic ninh mbuo ganh nyungc, eix leiz ganh nyungc. Liuz maaih deix mv zeiz gorngv mbuo nyei eix leiz nyei jauv ganh nyungc. Jauv baav mienh naaic ninh mbuo ganh maaih nyungc baav nziaamv-fei dongh waac maaih baengc nyei fai, m'nqorngv-famv nyei baengc fai, hnyouv nyei baengc fai, dauh baav se benx mv haih gorngv waac, mbuo mienh gorngv benx ga'naaiv hngongx nyei, mbuo buonv dongh deix jauv mienh fai, maaih deix se benx zuqc la'guaih benx haaix nyungc baengc yaac mv hiuv, haih gan jienv nziaamv-fei daaih. Naaiv mbuo mv baac zuqc hiuv nyei orqc. Jiex daaih zinh ndaangc yie gorngv taux jiex gorngv mbuo ginv cai-doix se mbuo zuqc mangc taux mv deix dorngx. Weic zuqc ih zanc mbuo hnamv daaih mbuo mv jangx zuqc mangc nor, nqa'haav hingv longc jienv mbuo mv haih maaih fu'jueiv fai, maaih daaih fu'jueiv mv henv fai, duqv daaih fu'jueiv yaac waaic fangx fai, fai fu'jueiv nyei hnyouv m'nqorngv-famv, ninh mv buangv fai, ninh ziangh daaih mv nzoih fai, taux norm hoc mbuo mv haih guaix haaix dauh yaac mv haih gorngv haaix dauh orqc. Mv baac ih zanc mbuo mangc gorngv mv dauh bou, ninh naaic liuz, Le^mbe^kaa yaac hiuv duqv nyei gorngv ninh nyei domh mienh nyei ong-gux se benx haaix dauh. Liuz ninh ganh yaac gorngv, Yie mbuo nyei biauv naaic maaih mbiauh nqaauv camv nyei, bun meih bueix. Mv dauh sieqv zungv mv gaengh hiuv duqv gorngv mv dauh mienh fai mv dauh ong naaiv ninh daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv. Mv baac ninh maaih hnyouv zoux longx nyei, ninh yaac mv nqemh. Ninh yaac mv mangc faix. Ninh yaac mv gorngv naaiv ninh yiem haaix ndau daaih nyei mienh yaac mv hiuv. La'guaih gorngv doqc ninh yaac mv zoux oc. Ninh maaih hnyouv longx nyei. Ninh zaangh wuom bun deix lorh-torh hopv duqv beuv naaiv bun cing gorngv ninh za'gengh henv haic. Ninh nyei hnyouv yaac za'gengh longx haic, ninh cingx daaih haih zoux mv deix gong. Mv dauh bou ninh haiz mv dauh sieqv gorngv liuz mv deix waac, ninh ziouc liemh zeih gueic njiec ga'ndiev ndau mingh baaix Ziouv. Ninh gorngv, Ceng Ziouv, yie nyei Ziouv, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh. Ziouv maiv guangc jiex ninh laengz nyei waac, zungv ziepc zuoqv nyei zoux longx bun yie nyei Ziouv. Yie ganh aeqv, Ziouv dorh jauv yie taux naaiv Apc^laa^ham nyei cien-ceqv nyei biauv daaih. Ninh za'gengh a'hneiv haic, ninh ziouc gueic njiec ga'ndiev ndau laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo daux gaux liuz, mbuo buatc Ziouv ei jienv ninh nyei daux gaux nyei waac fai ei jienv mbuo jouh nyei waac, mbuo yaac zuqc hnangv nor maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo gueic njiec taux ndau mingh baaix Ziouv, laengz zingh ninh, weic zuqc Ziouv zoux longx bun Apc^laa^ham. Ziouv yaac zoux longx bun ninh weic zuqc Ziouv dorh jienv ninh daaih taux naaiv Apc^laa^ham nyei cien-ceqv nyei biauv. Ninh haiz Le^mbe^kaa gorngv liuz gorngv Naa^ho, ninh ziouc hiuv duqv, weic zuqc naaiv ninh daaih caux Apc^laa^ham yiem da'lauh aqv. Hnangv nor nor, ninh za'gengh a'hneiv haic, ninh za'gengh laengz zingh Ziouv. Liuz mbuo mangc gaax m'dauh sieqv, Ging-Sou yaac gorngv, sieqv tiux jienv nzuonx mingh zorqv naaiv deix jauv-louc mbuox ninh nyei maa caux biauv zong mienh. Le^mbe^kaa maaih dauh gorx mbuox heuc Laa^mbaan. Laa^mbaan gaanv jienv mingh wuov wuom-zingv lorz wuov dauh mienh. Laa^mbaan buatc liuz ninh nyei muoc dangh jienv nyei mba'zorng huin caux buoz-jiemh, yaac haiz ninh gorngv nzengc wuov dauh mienh nyei waac, ninh ziouc cuotv mingh lorz wuov dauh mienh, buatc ninh souv jienv lorh-torh ga'hlen nitv wuom-zingv. Laa^mbaan gorngv, Daaih oc. Meih se Ziouv ceix fuqv nyei mienh. Meih fiungc souv jienv ga'nyiec hnangv. Yie zungv liuc leiz biauv yaac liuc leiz ziangx lorh-torh yiem nyei dorngx. Wuov dauh bou ziouc bieqc biauv mi'aqv. Laa^mbaan bouh lorh-torh nyei dorngx njiec, aengx zorqv mbiauh nqaauv, zorqv miev bun lorh-torh nyanc. Ninh lorz wuom bun Apc^laa^ham nyei bou caux gan Apc^laa^ham nyei bou daaih nyei mienh nzaaux zaux, mbenc ziangx hnaangx heuc Apc^laa^ham nyei bou nyanc. Mv baac ninh gorngv, Yie maiv gaengh nyanc oc. Zuov yie gorngv nzengc yie daaih nyei jauv-louc cingx nyanc. Laa^mbaan gorngv, Maaih haaix nyungc gunv gorngv maah! Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc m'dauh bou ninh daaih taux ninh daux gaux. Daux gaux liuz ninh buatc Ziouv za'gengh zoux duqv mengh nyei bun ninh buatc gorngv dongh haaix dauh. Mv zeiz nor sieqv ndongc naaic nyei camv, yietc zungv cuotv daaih zaangh wuom, mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv haaix dauh dongh wuov Ziouv mbenc daaih. Mv baac mbuo buatc gorngv Ziouv dorh jienv m'dauh mienh daaih taux daaih, bun ninh caux wuov dauh sieqv gorngv waac za'gengh doix jienv Le^mbe^kaa gorngv. Le^mbe^kaa yaac za'gengh benx Apc^laa^ham nyei fun, benx ninh mbuo nyei muoz-doic, benx Apc^laa^ham nyei youz nyei fun. Weic naaiv ninh cingx daaih a'hneiv haic, liuz ninh aengx naaic taux sieqv nyei domh mienh. Liuz naaic liuz ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh za'gengh daaih lorz duqv buatc aqv. Zeiz aqv, dongh naaiv aqv. Ninh cingx daaih gueic njiec ndau mingh ceng Ziouv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Liuz Le^mbe^kaa ganh ziouc tiux jienv nzuonx biauv mingh, zorqv deix yietc zungv nyei jauv-louc gorngv mbuox ninh nyei maa caux ninh biauv zong mienh. Liuz ninh nyei gorx, Laa^mbaan wuov dauh, ziouc gaanv jienv tiux cuotv daaih, heuc m'dauh Apc^laa^ham nyei bou bieqc gu'nyuoz biauv mingh lorz mbiauh nqaauv bun lorh-torh nyanc, lorz wuom daaih bun ninh caux gan jienv ninh daaih wuov deix mienh nzaaux zaux. Liuz ziouc aengx mbenc ziangx hnaangx nzengc, heuc ninh nyanc hnaangx oc. Mv baac Apc^laa^ham nyei bou, ninh se mv zeiz gorngv hnyouv sie gau, siangx mv gunv haaix nyungc nyei. Yie hnamv daaih ninh hnyouv sie nyei, ninh kouv nyei. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv ninh daaih se ninh maaih dorngx jienv nyei ninh cingx daaih daaih, ninh maaih jauv jienv nyei ninh cingx daaih oix zuqc muangx jienv waac daaih. Daux gaux jienv daaih, samx jienv daaih, daaih taux za'gengh buatc hnangv nor. Ninh a'hneiv haic, ninh ziouc oix gorngv dangh ninh jauv nzengc mingh, ninh cingx daaih nyanc hnaangx. Mv zeiz gorngv, ov, hnyouv sie haic, gaanv deix nyanc hnaangx. Ninh se benx za'gengh puix duqv gunv ndo waac Apc^laa^ham nyei yietc zungv ga'naaiv oc, weic zuqc ninh se, ninh hnamv nyei jauv naaic benx domh mienh. Ninh se gorngv hnyouv sie oix nyanc hnaangx daaih, ninh mv gunv haaix nyungc ninh ziouc nyanc, mv zeiz. Ninh gorngv ninh maaih jauv oix zuqc gorngv, oix zuqc gorngv daaih ninh jauv sung mingh ninh cingx daaih nyanc. Weic naaiv Laa^mbaan cingx daaih gorngv, Meih maaih haaix nyungc meih gunv gorngv aqv. Liuz mbuo mangc gaax dauh bou ninh gorngv nyei jauv, ninh gorngv, Yie se Apc^laa^ham nyei bou. Ziouv za'gengh ceix fuqv yie nyei ziouv, Apc^laa^ham, camv haic, bun ninh butv zoih haic, maaih ngongh, maaih ba'gi yungh, maaih yungh camv, yaac maaih jiem, maaih nyaanh, maaih nouh gauv, maaih nouh beiz, maaih lorh torh caux lorh. Yie nyei ziouv nyei auv, Saalaa, hnyangx-jeiv gox nyei ziangh hoc yungz duqv dauh dorn bun yie nyei ziouv. Yie nyei ziouv maaih nyungc-nyungc, dongh ninh maaih nyei yietc zungv ninh jiu bun wuov dauh dorn mi'aqv. Yie nyei ziouv heuc yie caux ninh laengz jiex ngaengc waac gorngv, Maiv dungx lorz dongh ih zanc yiem jienv naaiv norm Kaa^naa^an Deic-Bung nyei sieqv bun yie nyei dorn longc zoux auv. Oix zuqc nzuonx yie nyei die nyei zouv zaangc mienh yiem yie nyei cien-ceqv tengx yie nyei dorn lorz dauh auv. Yie aengx naaic gaax yie nyei ziouv, Se gorngv wuov dauh sieqv maiv kangv gan yie daaih ni? Yie nyei ziouv dau, Dongh yie buoqc zaangc nyei Ziouv oix paaiv ninh nyei fin-mienh caux meih mingh. Meih zoux duqv ziangx ziux meih nyei jauv cuotv zoux nyei gong. Meih oix zuqc lorz dauh yie nyei cien-ceqv nyei sieqv, yie nyei die nyei zouv zaangc mienh, bun yie nyei dorn longc zoux auv. Meih mingh taux yie nyei cien-ceqv wuov, meih caux yie laengz nyei ngaengc waac ziouc jiex mi'aqv. Maiv gunv ninh mbuo maiv bun sieqv meih, meih caux yie laengz nyei waac yaac jiex mi'aqv. Wuov dauh bou ninh jiez gorn, ninh zueih yietv zueih nyeic nyei gorngv. Yiem gorn gorngv jienv daaih, gorngv taux Ziouv hnangv haaix nor ceix fuqv bun Apc^laa^ham. Liuz aeqv, Saalaa jiex seix mingh. Ih zanc Ziouv bun ninh maaih dauh dorn. Taux ziangh hoc dorng jaa nyei ziangh hoc, Apc^laa^ham yaac jaa jienv waac gorngv, Mv dungx lorz mv ndorm nyei sieqv daaih zoux I^sakc nyei auv. Oix zuqc mingh wuov yie nyei cien-ceqv wuov lorz dauh ninh mbuo nyei cien-ceqv nyei sieqv daaih longc zoux ninh nyei mbuangz. Ninh cingx daaih oix zuqc gan jienv jauv daaih. Liuz daaih taux naaiv daaih, dongh ninh buangh Le^mbe^kaa nyei jauv wuov, ninh yaac gorngv oc. Ninh gorngv, Ih hnoi yie taux wuov wuom-kuotv hlen daaih, yie daux gaux gorngv, Ziouv, yie nyei Ziouv, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh aah! Tov tengx yie zoux ziangx yie cuotv daaih zoux nyei gong. Ih zanc yie souv jienv naaiv wuom-zingv hlen, maaih dauh sieqv cuotv daaih zaangh wuom, yie oix gorngv, Tov deix meih nyei nie-haaix-louh wuom hopv oc. Se gorngv ninh gorngv, Gunv hopv maah! Yie yaac oix zaangh wuom bun meih nyei lorh torh hopv nor, yie ziouc hiuv duqv dongh wuov dauh sieqv Ziouv dingc daaih zoux yie nyei ziouv nyei dorn nyei auv. Ninh gorngv jienv mingh, ninh gorngv nyei waac se mv pioux, ninh mv jaa, ninh yaac mv zorqv cuotv. Ninh gorngv taux ninh daux gaux zungv mv gaengh setv, Le^mbe^kaa ziouc ndaam jienv nie-haaix-louh cuotv daaih. Ninh ziouc njiec taux wuom-zingv zaangh wuom. Liuz, wuov dauh bou ziouc mbuox wuov dauh sieqv gorngv, Tov deix wuom hopv oc. Ninh ziouc siepv-siepv nyei bungx nie-haaix-louh njiec mba'dauh yaac gorngv, Gunv hopv maah! Yie aengx zaangh wuom bun meih nyei lorh torh hopv. Yie ziouc hopv, aengx zaangh wuom bun lorh torh hopv. Yie naaic ninh, Meih haaix dauh nyei sieqv? Ninh dau, Yie Mbe^tu^en nyei sieqv. Yie nyei ong heuc Naa^ho. Yie gux heuc Min^kaa. Wuov dauh bou gorngv ninh yietv haiz cuotv deix mbuox hnangv, ninh liemh zeih hiuv dingc gorngv, Ziouv ginv naaiv dauh sieqv daaih zoux yie nyei ziouv nyei mbuangz aqv. Ninh ziouc zorqv mba'zorng huin dangh jienv ninh nyei mba'zorng, aengx zorqv jiem dangh jienv ninh nyei buoz. Liuz ninh ganh aengx gorngv jienv mingh gorngv, Yie ziouc gueic njiec baaix Ziouv. Yie ceng Ziouv, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, dongh ninh dorh jienv yie mingh nyei jauv zaangc, aengx bun yie daaih taux naaiv daaih, aengx lorz duqv yie nyei ziouv nyei youz nyei sieqv-fun zoux yie nyei ziouv nyei mbuangz. Ih zanc se gorngv meih a'hneiv ziepc zuoqv nyei zoux doix yie nyei ziouv nyei waac, tov mbuox yie. Meih maiv oix zoux nor, yaac tov mbuox yie. Yie ziouc hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh zorqv yietc zungv jauv-louc gorngv mbuox nzengc Le^mbe^kaa nyei domh mienh caux ninh nyei ong-gux mbuo. Ninh gorngv, Ih zanc mbuo hnangv deix nor dingc, hnangv deix nor gorngv, hnangv deix nor zoux, tov mbuo jouh yie. Mbuo oix hnangv nor zoux fai mv oix zoux fai mbuo hnangv haaix nor gorngv joux mbuox yie cing nyei wuov nyungc wuov. Laa^mbaan caux Mbe^tu^en dau, Naaiv deix jauv se yiem Ziouv daaih. Yie mbuo maiv haih caux meih gorngv longx fai ciouv. Le^mbe^kaa daaih yiem naaiv nyei, gunv dorh ninh mingh zoux meih nyei ziouv nyei mbuangz aqv, hnangv Ziouv Tin-Hungh gorngv nor. Za'gengh benx yietc nyungc dongh waac ninh duqv bieqc mingh caux wuov dauh sieqv nyei domh mienh caux ninh ong mbuo gorngv. Liuz wuov deix nyei ong yaac gorngv, Naaiv se yiem Ziouv daaih, hnangv naaic yie mbuo mv haih haangh, yie mbuo yaac mv haih nzaeng, haih liouh yie mbuo sieqv. Hnangv nor nor, dorh ninh mingh yaac duqv nyei, gunv dorh ninh mingh zoux meih nyei Ziouv nyei mbuangz aqv. Apc^laa^ham nyei bou oc, ninh haiz hnangv nor, ninh ziouc puoqv njiec ndau mingh baaix Ziouv. Ninh za'gengh longc jiem longc nyaanh daav daaih nyei siou-sietv nyei lui-houx yietc zungv zorqv daaih bun Le^mbe^kaa. Ninh aengx zorqv jaaix nyei zingh nyeic bun sieqv nyei gorx caux sieqv nyei maa. Apc^laa^ham bun liuz, ninh caux ninh daaih nyei mienh ziouc nyanc hnaangx aqv. Mienh muoz-doic aac, gorngv ninh mbuo nyei jauv sung liuz, ninh ziouc zorqv loz-ging cuotv daaih oc, dongh ninh mbuo longc jiem longc nyaanh zoux daaih siou-setv, aengx caux jienv lui-houx lo haaix, bun Le^mbe^kaa, aengx zorqv jaaix nyei zingh nyeic bun Le^mbe^kaa nyei gorx, se weih benx nqa'haav hingv duqv benx domh nauz nor maah. Bun domh nauz liuz aengx bun wuov dauh sieqv nyei maa. Ninh duqv gorngv sung ninh jauv nzengc, ninh ziouc haih hnyouv kuh yiem, ninh se daaih nyanc hnaangx. Naaiv se wuov dauh bou tengx Apc^laa^ham gorngv mbuangz. Ninh nyanc liuz bueix liuz dieh ndorm jiez sin daaih nziouv nyei, wuov dauh bou gorngv, Tov bun yie nzuonx nyei biauv aqv, yie nzuonx nyei ziouv wuov. Sieqv nyei gorx caux ninh nyei maa gorngv, Tov bun sieqv caux yie mbuo yiem 18 hnoi liuz nqa'haav mingh duqv nyei fai? Nyungc waac. Wuov dauh bou gorngv, Tov meih mv dungx zorv yie oc, weic zuqc yie zuqc zoux ziangx nyei jauv liuz yie zuqc nzuonx aqv. Ninh mbuo dau wuov nyungc, ninh mbuo ziouc heuc sieqv daaih naaic mangc gaax, sieqv hnangv haaix nor gorngv. Ninh mbuo ziouc heuc Le^mbe^kaa daaih naaic, Meih za'gengh oix gan naaiv dauh m'jangc dorn mingh nyei fai? Sieqv dau, Mingh nyei. Ninh mbuo ziouc bun Le^mbe^kaa caux dorh Le^mbe^kaa hlo daaih wuov dauh bou gan jienv Apc^laa^ham nyei bou mingh. Ninh mbuo buang waac Le^mbe^kaa gorngv mbuox ninh, Yie mbuo nyei muoc, tov bun meih zoux ziex cin ziex waanc mienh nyei maa. Tov bun meih nyei zeiv-fun haih duqv zipv fai duqv nzipc ninh mbuo nyei win-wangv nyei zingh. Le^mbe^kaa caux jienv ninh sieqv bou ziouc mbenc nzoih ga'naaiv, geh jienv lorh-torh, gan jienv wuov Apc^laa^ham nyei bou. Wuov dauh bou ziouc dorh jienv ninh mbuo yietc zungv cuotv jauv nzuonx aqv orqc. Norm hoc I^sakc se yiem jiu huaav deic-bung-huaang. Ninh nyei wuov se ninh corc se nzauh taux ninh nyei maa orqc, mv baac ninh mbuo mingh taux wuov nyei ziangh hoc yaac lungh maanz-hmuangx aqv. I^sakc yiem wuov ndeic, yiem wuov saau ndeic lo haaix, ninh cau hmien buatc maaih guanh lorh-torh hungx jienv ninh daaih. Le^mbe^kaa yietv cau hmien buatc I^sakc, ninh ziouc njiec lorh daaih. Ninh naaic gaax wuov dauh bou, Yiem wuov ndeic hungx jienv mbuo daaih wuov dauh mienh se haaix dauh? Wuov dauh bou gorngv, Ninh zoux yie nyei ziouv. Le^mbe^kaa ziouc zorqv kuaaiv ndie buang jienv ganh nyei hmien. Ninh hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei ziouv dauh dorn aeqv, bun cing gorngv dongh wuov gorngv yie wuov dauh aqv, oix longc yie zoux auv wuov dauh mienh, ninh ziouc zuqc zorqv kuaaiv ndie daaih buang jienv ninh nyei hmien. Wuov dauh bou gorngv nzengc ninh nyei jauv-louc bun I^sakc muangx. I^sakc ziouc dorh jienv Le^mbe^kaa bieqc I^sakc nyei maa, Saalaa, nyei ndopv-liuh. Le^mbe^kaa ziouc benx I^sakc nyei auv mi'aqv. I^sakc yaac hnamv haic ninh. I^sakc ziouc duqv auv daaih tengx ninh jaiv ninh nyei maa daic nyei you-nzauh. Mienh muoz-doic aac, Le^mbe^kaa zuov Ziouv nyei ziangh hoc, I^sakc yaac zuov Ziouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv la'guaih borngz jienv caux doic yiem. Taux ziangh hoc nyungc-nyungc mbenc ziangx gorngv sung nzengc, ninh mbuo cingx daaih juangc jienv dorngx yiem. I^sakc laaix ninh maa daic liuz ninh nzauh duqv kouv haic, mv baac ih zanc ninh duqv Le^mbe^kaa daaih. Ging-Sou gorngv I^sakc hnamv haic Le^mbe^kaa, liuz yaac laaix Le^mbe^kaa daaih caux ninh yiem, zoux bun ninh gauh maiv nangc ndongc wuov nyei nzauh, weic zuqc ninh maa daic liuz ninh gengh nzauh haic. Naaiv se Ziouv mbenc daaih nyei cai-doix. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih zuov Ziouv nyei ziangh hoc nyei wuov nyungc hnyouv, weic mbuo mv huaang fai mv beqc bangc jiex ndaangc zoux dorngc Ziouv nyei jauv orqc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic, ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.